Oh, ond dyw hi'n ddiwrnod braf. Diwrnod braf am stori. Glywsoch chi hwnna? O, oh, Llywelyn! Ti sy 'na! Oh, ti'n dod mas i weud helo? Na? Oh, mae Llywelyn y llygoden yn y bag, ond mae'n rhy swil i ddod mas. Beth? Stori? Oh, iawn. Mae Llywelyn wrth ei fodd yn gwrando ar straeon, a heddi mae e eisiau clywed stori amdano fe. Hoffech chi ei chlywed hi hefyd? Wi'n caru adrodd stori. Roedd Llywelyn yn eistedd ar y bêls gwair wedi diflasu'n lân. Doedd e ddim yn gwybod beth i wneud â'i hunan. Yr eiliad nesa, Llywelyn! O, Llywelyn! O, llyncu llygoden oedd yna, yn gyffro i gyd. Roedd hi wedi cael ffôn newydd sbon, ac ar dân eisiau dangos e iddo fe. Mae'n gallu tynnu lluniau a phopeth, medde hi. Wyt ti am i fi dynnu dy lun di? Dim diolch, medde Llywelyn yn ddigalon. Sdim byd arbennig amdana i. Doedd Lleucu ddim yn hoffi gweld ei ffrind yn edrych mor drist. Mae gen i syniad gwych! medde. Pam na ddoi di gyda fi i dynnu lluniau o'n ffrindiau ni gyda'r ffôn newydd? Ac i ffwrdd â'r ddau i'r jwngl i chwilio am Tanwen y teigr. Ond wedi cyrraedd y jwngl, Doedd dim golwg o Tanwen yn unman. Tanwen! O, Tanwen! galwodd Lleucu, yr eiliad nesa. Neidiodd Tanwen o'r dail gan rio, a neidiodd Llywelyn druan mas o'i groen. Haia, Tanwen! Ga i dynnu dy lun di? Holodd Lleucu. Roedd Tanwen yn dwlu cael tynnu llun, ac yn hapus i wneud pob math o stumiau, gan gynnwys edrych yn ffyrnig. Ond doedd Lleucu ddim eisiau i Tanwen edrych yn ffyrnig heddi. O, Gwenna! meddai hi, a chofia ddangos dy gynffon smart streipiog di. Cododd Tanwen ei chynffon i'r awyr, a gwenu gan ddangos rhes o ddannedd miniog. Ar ôl cerdded am sbel, roedd Llywelyn wedi blino, felly cymrodd saib bach ar lwyn melyn meddal. Neidiodd Llywelyn mas o'i groen, nid llwyn oedd e, ond llew y llew! Dyna fwng hardd sydd gen ti, Llew. Ga i dynnu dy lun? holodd Lleucu. Roedd Llew hefyd yn dwlu cael tynnu ei lun, felly doedd dim angen gofyn ddwywaith. Cododd ei grafangau a rhuodd. Ond doedd Lleucu ddim eisiau i Llew i edrych yn ffyrnig heddi. O, Gwenna! medde hi. A chofia ddangos dy fwng melyn hyfryd di. Gwenodd Llew gan ysgwyd ei fwng yn falch. Ac i ffwrdd â Lleucu a Llywelyn i dynnu mwy o luniau. Roedd y lôn gefn yn dawel iawn, dim siw na miw o neb na dim. Yn sydyn, daeth sŵn uchel o gyfeiriad y biniau. Neidiodd Caleb y gath mas fel mellten, a neidiodd Llywelyn mas o'i groen unwaith eto. Haia Caleb! Ga i dynnu dy lun? holodd Lleucu. Miawn! atebodd Caleb yn ddigon hapus. Roedd Caleb wrth ei fodd yn gwneud wynebau gwirion pan oedd e'n tynnu ei lun. Ond doedd Lleucu ddim eisiau i Caleb edrych yn wirion heddi. O, cwena! meddai, a chofia ddangos dy bawennau llyfn a dy dafod pinc perti. Gwenodd Caleb, gan godi i bawen bach i ddweud helo. Ac i ffwrdd â Lleucu a Llywelyn i dynnu mwy o luniau. Ond roedd y fferm yn dawel, a dim golwg o unrhyw ffrindiau eraill. Ww, does neb arall i dynnu llun ohono, medde Llywelyn. O, oes, medde Lleucu gan wenu. Edrychodd Llywelyn o'i gwmpas eto. Na, oedd e'n gwbl bendant nad oedd neb arall yna. Wel, oes siŵr, chwarddodd Lleucu. Ti! Ond oedd Llywelyn ddim eisiau tynnu ei lun. Does dim byd arbennig amdana i, meddai. Mae gan Tanwen streipiau smart, ac mae gan Llew fwng hyfryd, ac mae gan Caleb awennau llyfn a thafod pinc pert. Ond mae gen ti gynffon hir gosgeiddig, medde Lleucu. Wel, bydde'n well gen i gael cynffon streipiog a, a mwng hyfryd a, a thafod bach pinc, medde Llywelyn yn drist. Meddyliodd Lleucu am eiliad. Yna gwenodd. Wyt ti'n siŵr? Ac aeth ati'n brysur ar ei ffôn. Edrycha! Roedd Lleucu wedi creu llun newydd sbon o Llywelyn, gyda chynffon streipiog, mwng meddal, pawennau llyfn a thafod bach pinc. Pan welodd Llywelyn y llun, dechreuodd chwerthin a chwerthin a chwerthin! O, 'na beth oedd creadur rhyfedd ar olwg. Beth wnawn ni alw fe? holodd Lleucu. O, wi'n gwybod! Llew Goden! Chwarddodd Lleucu mor galed, fe gwmpodd ei ffôn yn syth mewn i dwll dwfn yn y ddaear. O, na! Yr eiliad hwnnw, cyrhaeddodd ei ffrindiau i weld ei lluniau. O, paid â phoeni, medde Caleb. Mi gai'r ffôn yn ôl i ti. Ond roedd pawen Caleb rhy fawr. Rhowch eiliad, mae fy nghynffon i'n siŵr o gyrraedd. Ond roedd cynffon Tanwen yn rhy llydan. Nesa, triodd Llew roi y grafangau yn y twll. Ond oedden nhw ddim yn ddigon hir i gyrraedd y ffôn. O, diar! Roedd pawb wedi ceisio eu gorau glas i gael gafael ar y ffôn. Pawb ond Llywelyn. Edrychodd Llywelyn yn betrusgar i mewn i'r twll. Doedd e ddim yn siŵr alle fe helpu pan oedd pawb arall wedi methu. Ond roedd Lleucu'n edrych mor drist. Penderfynodd roi tro arni. Estynnodd ei gynffon tenau mewn i'r twll, i lawr ac i lawr, nes cyrraedd y ffôn. Cyrliodd Llywelyn ei gynffon o gwmpas y ffôn a'i dynnu allan araf bach i'r wyneb. Ac roedd rhaid i Llywelyn gyfadde fod ganddo gynffon arbennig iawn. Nawr ga i dynnu dy lun di? holodd Lleucu. Wrth gwrs, gwenodd Llywelyn, a chododd ei gynffon yn falch i'r awyr. Roedd yr anifeiliaid wrth eu boddau gyda'i lluniau, ac i ffwrdd â nhw i ddweud wrth eu ffrindiau i gyd. Ond sawl ffrind sgwn i? Mae'r ateb yn y gân. Un a dwy a thair o lygod, pedair a phump a chwech o lygod, saith ac wyth a naw o lygod, deg o lygod llwyd. O, cynffon hardd, Llywelyn! Clustia del, Lleucu! Dawnsio gwych, bawb! Ho, ho! Un a dau a thri o deigrod, pedwar a phump a chwech o deigrod, saith ac wyth a naw o deigrod, deg o deigrod gwyllt. Streipiau hardd, Tegid. Dannedd glân, Tanwen. Dawnsio gwych, bawb! Un a dau a thri o lewod, pedwar a phump a chwech o lewod, saith ac wyth a naw o lewod, deg o lewod dewr. Mwng hyfryd llew. Gwynedd hir, Llywela. Dawnsio gwych, bawb! Un a dwy a thair o gathod, pedair a phump a chwech o gathod, saith ac wyth a naw o gathod, deg. bach. O, pa wenau bach, Catrin. Tafod pinc, Kai. Dawnsio gwych, bawb! O, am gan wych. Gwych, gwych! Wi'n caru canu, a wi'n caru dweud stori. Wela chi to.